Ньурба оройуонун кырдьаҕас оскуолалартан биирдэстэрэ Чукаар орто оскуолата быйыл 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Үйэлээх үөрэх кыһата хаарбах туруктаах ирдэбилгэ эппиэттээбэт дьиэҕэ үлэлээбитэ хаһыс да сыла. Оскуола билигин сабыллар кутталлаах. Бу туһунан Роман Савинов репортаһыгар. Чуукар нэһилиэгэ оройуон уһук нэһилиэктэриттэн биирдэстэрэ. Нэһилиэк оскуолата 1975 сыллаахха тутуллубут. Сыллата бу оскуолаҕа сүүстэн тахсалыы оҕо үөрэнэр. Бу оскуола тымныытын таһынан хаарбах туруктаах, өһүөтэ кэдэрийэн, истиэнэлэрэ иҥнэйэн, дьиэ сылтан сыл аайы сэрэхтэнэн иһэр. Маныаха кэнникитин оройуоннааҕы Роспотребнадзор итиэннэ прокуратура ылсан эрэллэр. Дьон үөрэнэригэр, үлэлииригэр условиета суох оскуола сабыллар кутталлаах. Оскуолам тымныытынан уже надзорнай тэрилтэлэр күүскэ ылсыһаннар оскуоланы хабарга прокуратура туруорса турар. Быйылгы үөрэх дьылыгар холобур мин оскуолам тымныытынан сээстэн ыстырааптанан олоробун үстүгүнчаны юбилейдаах ылбыт эрэ буолан бу ыйыл оскуолабытын хаптарбакка бутута көрдөһөн олоробут прокуратураттан. Оскуола быйылгы үөрэх дьылыттан биир крылотун сабан турар, дьиэ бу аҥара хаһан баҕарар сууллар кутталлаах. Онон оҕолор сорох анал предметтэрин атын кылаастарга үөрэтэллэр. Холобура, физика кабинетын лабораторията сабыллыбыт крылоҕа баар буолан, оҕолор лабораторнай үлэ, опыт оҥороллоро күчүмэҕэйдээх. Аны спорт саалата эмиэ сабыллыбыт буолан, бу көрүдүөргэ физкультура уруога, линейка барыта ыытыллар. Оҕолор маннык условияҕа үөрэнэн толору билиини ылаллара улахан боппуруоһу туруорар. Баһылык буоларым быһыытынан бу занятиеларга кэлэн даже кыттабын, мунньахтарга кыттабын. Бу 45 мүнүүтэни кыайан тулуйбакка куотар этим түһэн эттэхпинэ, ону баһылык буоларым быһыытынан манна саныыбын бу Чуукаар оҕото Чуукаар учуутала туга буруйдааҕый диэн. Ол курдук бу мин 45 мүнүүтэни тулуйбат буоллахпына бу улахан доруобай дьээдьэ. Оскуола оҕото чүөчэлэр, учууталлар хайдах тулуйаннар күнү быһа үлэлииллэрин мин олох сүрдүөн сөҕөбүн. Ол иһин ону учуоттаан туран мин улаханнык туруорса тураммын кыраһаҕыс хаччы буламмын быһайын уонча киһилээх Чуукаар олохтоохторунан Биригээдэ тэрийэммит үлэ бөҕөнү ыыттыбыт. Хостору муосталарын түөрэттэммит кылаастары барытын буор куттубут, обшивкатын утепляйдыы сатаатыбыт. Ол үрдүнэн быйылгы курдук сылаас кыһыны улаханнык эффект биэрбэккэ турар. Биһиги устар бөлөхпүтүгэр сабыылаах корпуһу аһан көрдөрдүлэр. Киһи дьиксинэр хартыыната. Өрөмүөн бөҕө ыыта сатаабыттар да кыаллыбатах. Дьиэ түһэ турбутун курдук сылын аайы биэстии-аҕыстыы сантиметр аллара бара турар. Маны тулуйбакка истиэнэлэр, түннүктэр хайыта барбыттар, муоста туһунан этэ да барыллыбат. Манна бу 2005 сыллаахха капитальный ремонун бутур даже ол туһалаабат. Лизи үөскэм алта сыллаахха. Булат хире куһаҕан да эбэтэр тутуу бэйтэн? Хире. Хире оннук түбэһэр, онно тутуутун подхода может быть ханнык растительная ошибка бар буолуон сөп. Но скорее всего первая причина хире ирэн, линзата ирэн бара турар. Манныгар двутаабарнай күүрдээх улахан баалкууллата оны истибэккэ уже манна иккиэн арахса турар Ону бу бетон кутуллан сытар. Чохолу бетонированный бу крылону кытары крылону кытары основной корпуһун арахсар туга. Ага, оны иһин биир истибэт. Бу Чуукар орто оскуолатын хаҥас крылота манна икки үөрэтэр кабинет, спорт залата, библиотека итиэннэ медпункт кабинеттара хаһанара үлэлии турбуттара. Ол курдук бу дьиэ бэйэҕит көрөн турар курдук күнүн аайы диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Түһэ турар истиэнэлэр хайда тураллар, түннүктэр бэлэми тулуйбаттар. Онон отто былырыыҥҥыттан саҕалаан оскуола дьаһалтата туруорсан маны сабыахха наада диэн быйылгы үөрэх дьылыттан бу корпус сабылынна. Биһи билигин бу ОБЖ кабинетыгар кэлэн турабыт. Манна хаһан эрэ оҕолор үөрэнэ сылдьыбыттара диэни бу аҕыйах паарта, доска итиэннэ бу курдук ОБЖ аналлаах плакаттар арасаналлар. Роман Савинов, Афанасий Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.